patuté kondén. Nah, yén jani lantas kanti Ida Sang Maraga Sulinggih ngambil lantas bebayuh oton sapuh leger. Sing dadi to nah. Yén dueg bisa dadi. Nek madam hap jagat. Kalih sangaruh durjanané mamurti. Jin sétan memedi tonya. Masuk ari awak manusa. Awinang manusané paling sing nawang necén beneh kalawan pelih. Tuh. Jeg rasa ngunanang ah. Ningehang lantas pupuh né rasa-rasa rada maseselan, rasa rada mapitakon. Menanang, jeg seken-seken bingung kiané. Cekining apa adané, ganti nikang kali to dé mandu. Oh, iya, satu. Jeg necén kadén beneh, necén kadén pelih, necén kadén pasaja, necén kadén duara saja. Men tetujon ciné lantas. Led oké apang nawang, ané madan pasaja nanang. Liu lantas jani tepukang oké. Di guminé di jagaté makejang soroh masal, makejang soroh dadi besik. Ada mawinten masal, ada jani apa buin dingeh oké lantas jani masulinggih masal. Yang sebenarnya mana yang benar, mana yang patut, nah. Wayah satawan ciné dah. Wayah pitakon ciné. Kéwala yén tlektekang nanang dah, nak luung to makejang beneh, makejang patut, kéwala makejang pelih. Kakétoang nanang di dija benehné, dija pelihné, dija patutné. Kéné, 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 nah. Né cén patut, né cén dadi, né cén beneh lakar kalaksanang ajak makejang, né cén patut laksanang ajak liu, ketah lantas raos cara janiné masal dogétan teh Ratu. Abesik, yén bena lakar ngamargiang ané madan manusa yadnya. Manusa yadnya, manusa yadnya. Yén masanggih dong kétoang nanang teh contoh, example kéto deh. Yén bena masanggih masal ngajak bena satu terah. Yén soroh da bagus, soroh pada da bagus, bena masal mabesikan. Yén soroh pandé, soroh pada pandé, bena ditu masal mabesikan. Yén soroh pasek, soroh pasek, bena pasti masal mabesikan. Nah, rikalaning lantas jani iraga ngamargiang upakara yadnya masal, mabesikang lantas, sing bena nganutang, sing bena milah, catur warna ada di jagaté dah. Brahmana, Brahmana, Ksatria, Wésya, Sudra. Dini lantas yén bena dini di madya loka, sekala dong kétangan, sekala, sekala. Sing bena lakar dadi ngraosang manusa pada. Yén pada dini, pada ditu, yén kétoang saja. Kéwala lantas ané dini bena nglaksanayang yadnya, nglaksanayang kauripan. Duaning Ida Sang Hyang Widi Wasa ngardi ngayunin ngaénang ané madan catur warna, Brahmana, Ksatria, Wésya, Sudra. Ditu patut bena milah-milah, pang sing ngawag bena jeg manusa pada, kéto ya. Makejang manusa pada, pada dini, pada ditu, pada ditu. Dini patut bena bisa milah. Angganing kadi iraga lakar ngamargiang pitra yadnya. Pitra yadnya ngabén kétangan teh. Awinang bena tetep dadawa nganggo baju, dadawa bena nganggo kajan. Abesik, abesik ada madan kajang kawitan. Bena saja ngelah padanda pasek, ngelah padanda nak agung, ngelah padanda lantas apa adané soroh nak sudra ngelah padanda, Brahmana masih ngelah padanda. To nak kawitan pang sinawang. Kéwala lantas rikalané nglakar apa adané nyujur ané madan sunia, bena sing lakar dadi lempas tekéning kajang siwa. Yén kajang siwa dija bena patut nuun nanang, patut bena ditu ka griya nunas ring Ida Sang Maraga Sulinggih Brahmana. Dadi bena ngorang, ah, iraga nak ngudiang ngemu ka Brahmana ka griya, iraga nak ngelah padanda, nak ditu siwan iragané sing kéto. Mabalik belog bena adané to. Yén sulinggih nanang cainé lantas soroh pada pasek, madan empu. Yén soroh wésya, soroh para gusti, Para déwa madan resi. Yén soroh anak agung Sang Cakrawarti madan begawan. To madan kajang kawitan. Itu patut iraga nunas kajang kawitan malapas masih Ida. Yén ané lantas kabaos kajang déwa, kajang siwa, patut Ida raga nunas ditu ring Ida Sang Maraga Sulinggih. Ida ditu di griya bena nunas awan dadua papah ané pang ci nawang dah. Lagut bena bisa, lagut bena nawang, lagut bena dueg sing dadi. Patut kondén karuan. Oh, kemu lakana beneh. Nah, yang nomor dua lantas oké matakon kapinanang. Bolehkah Sang Maraga Sulinggih lakar ngamargiang sané kabaos pabayuhan bayu weton sapuh leger? Bolehkah itu? Aduh, ini lu dong. Dadi, ngudiang sing dadi. Dadi dan dadi. Men ané nadiang Ida, kadadi nak dani Ida nak suba dueg, Ida nak suba bisa. Kena bawani nak Ida nak melajah sai-sai kén bisa dueg. Nah, kéwala bisa dadi dueg. To melénan to. Patuté tusing. Oh, kemu lakana nak beneh. Cén awinang banang nanang bani ngorang sing patut. Apa tujuan, apa tetujon Ida Sang Maraga Sulinggih ngemas dané jan banggul, ngemas dané madan éka jati? Kenapa tetujoné, Nang? Tetujoné tuah pang pada ngelah gawé, pang pada ngelah papahan. Yén jani lantas Ida Sang Maraga Sulinggih, Ida Prana udah getang té malu. Ida lantas kanti ngambil pepayuh weton. Men, ira mangku ngudiang kala rinci. Sing rugi Ida apa dané ngadegin Ida ngemas dané jero mangku. Jeg makejang ngambil kayangga ngantebang caru lantas Ida Pranda. Jeg a priori laguté dadi sulinggih, laguté nawang, laguté dueg. Apa kelebang dumeng pemangkuné kalurin dadi penonton setia? Yé. Kemu lakuné nang. Beneh. Awinan kalaneng Ida Sang Maraga Sulinggih ngemas dané madan jero mangku. Satu ada ané madan jero mangku dalang samirana. Jero mangku dalang samirana beneh. Nak tuah bena unag kepen beteneng tekin Ida Sang Maraga Sulinggih. Duaning dané jero mangku dalang samirana suba polih panugrahan ring Ida Batara Kala, Ida Putran Ida Sang Hyang Siwa Guru. Awinan ri kalaneng Ida, dané Ida Sang Maraga Sulinggih Ida Pranda lakar apa dané ngawintenang dané jero mangku dalang matapah gana. Dadi dané jero dalang samirana lakar ngamargiang pasapuh legeran, panyuda malan, kéwala besik né sing dadi. Ngamargiang genta, ngamargiang wéda sing dadi sing wenang. To pang ci nawang. Jani liu nak dueg, liu nak bisa, liu nak nadiang. Dagan apa dini nak nadiang. Kondén. Nah, yén jani lantas kanti Ida Sang Maraga Sulinggih ngambil lantas pabayuh oton sapuh leger. Sing dadi to. Yén dueg bisa dadi. Patut tusing. Pang kereng Ida Sang Maraga Sulinggih, masepuk ja mantran pangastawan Ida Sang Maraga Sulinggih. Yén kanti dan Ida lakar ngamargiang pabayuh oton pasapulegeran sing masuk padalem. Angganin kada ngubadang nak sakit. Nunas dani padawasan kemu ka griya, nunas padawasan ditu dani ring Jero Mangku Dalang. Ratu Paranda, titiang puniki lekad ring Tumpek Wayang, Ratu. Punapi pamargi titiang sané patut margiang titiang kéto napa? Kéto napa nunas kéto napa? Jeg cetet Ida Sang Maraga Sulinggih, mapan Ida dueg, mapan Ida nawang, Ida dadi nanadiang ragané. Nah, jeg, oh, jeg, tenang ning, tenang, mai lakun ka griya, Ida da istri tunasang, da yuradé tunasang. Nah, bapa ja nyadarkan to madan, to madan Paranda menggung nganggoang kita Paranda to. Sing ngerti to. Apa buin lantas kanti mangku manca ngamargiang kéto, buin 118 tiban sing nemu ané madan rahayu. Duaning bani, duaning langgana, langgaya nyemah pagaén timpal sing dadi to. To kéto nah beneh. Ané kabaos sapuh leger tunada. Men, di antarané apa to, unduk bebayuh, unduk upakara. Nah, pang sing kablinger nyanan umat Nanang, dot masih Nanang, apang, Nanang, apa dané ngemang oké pawarah-warah, nang ngemang oké anak apa madan petuah penuntun. Ci, kéné, kéné, kéné dah. Yén cai pang dot nawang kénkén upakara, kénkén laksana, kénkén pamargi sapuh leger, temu lakun. Sik dané jero dalang samirana ditu di Sengguan Kangin, Jalan Mangku Giweng nomor 13, kemu lakun matakon jag saja bacorin. Kéwala kanggoang saja madasar ban sastra, sing ban ulian nguping, sing ban ulian ningeh tutur, sing sastra né lakar tuturang Nanang, lakar katuturang ring dané jero dalang samirana. Oh, pékné promosi ya sing ya promosi ngalih ané madan pasaja. Yén ka griya bena nunasin yén mangku kemu ka Kahyangan Tiga apa buin ka mangku manca, né sing nawang unduk. Jag pastika nak anggan yén kadi ngubat da bena nyakitang nak suba sakit. Pang sing cara pepatah sudah saat jatuh tertimpa tangga pada kéto. Duh. Nanang, Nanang, yén saja buka kéto cara raos Nanang, Nanang. Uling jani oké lakar mapiwarah, lakar matutur ring nyama brayané pang sing awag. Pang sing nirgawé ngamargiang apa adané ané madan pabayuhan oton, sapuh leger. Nah, ané madan suda mala tak penang. Ané madan panglukatan suda mala sing pabayuh dah. Béda itu nang, béh béda. Sangat jauhlah berbeda. Yén panglukatan suda mala ngruat sahananing mala papa petaka ané ada di angga sarira muang buana kabéh. Itu panglukatan. Yén pabayuh oton, to pabayuh oton sapuh leger, to pabayuh wetu duaning nyamin pawetuan Ida Sang Hyang Kala. To patut tunasang ring dané jero mangku dalang samirana. Nyolas Nanang ngidih kén cai. Da pesan bena lakar nunas ka griya. Yén mapinunas ka griya, matakon bena ka griya dadi. Kéwala yén padanda lakar ngamargiang pabayuhan sapuh leger, bapelih nirgawé pocol ci lakar upakaran ci gedé-gedé. Apa buin lakar masal. Ditu lantas apa dadi yadnya grosir ada cara jani, rugi ané sugih kabesik, ané ngelang grosiré sugih, cai jeg rugi, jeg percaya kapinangan.